Kuyambira kalekale Malawi inali ndi kampani imodzi yopanga shuga. Bingu wa Mutharika adayamba kulamulira anaona kuti ndikwabwino kuti akhazikitse kampani yatsopano. Anakatenga ngongole ku India imene anagwiritsa ntchito popangira Salima Sugar Limited. Pamene kampani imeneyi inali nkati kumangidwa, Bingu anamwalira. Zimenezi zinachititsa kuti project yonse imire pomwepo, chifukwa Joyce Banda amene alowa m'malo mwake sanabadire. Kuyambira 2014 atabwera Peter, project inapitirira mpaka kampani imeneyi inatsegulidwa. Pamene ndikunena pano, boma ali ndi 40% shares, komanso ma private sector ali ndi 60%. Malamulo amanena kuti amene ali ndi mashare ambiri ndi amene amayenera kutenga udindo wa chairman. Pachifukwachi mwenye wina otchedwa Shirish Bedigiri ndi amene wakhala bwanamkubwa wa Salima Sugar Limited kuyambira pachiyambi. Dziwani kuti kampani imene itangotsegulidwa panali antchito ena ochokera ku India amene ankabwera chaka ndi chaka kudzagaya shuga. Amati akabwera choncho ankakhala miyezi 4 akugwira ntchito imeneyi, kenaka ankabwerera kwawo. 2020 tili mu nthawi ya kampeni, Chakwera ndi anzake anayamba kupseza mabwana a Salima Sugar. Monga tikudziwa mmene amachitira anthu andale, akakhala pa kampeni amayamba kupempha ndalama ku makampani komanso amwenye osiyanasiyana. Ndiye Chakwera anachitanso zimenezi mu 2020, ankatuma anyamata ake kumapita ku Salima Sugar Limited ndi kumapseza mabwana. Chimene amachita, amapempha ndalama zomangira kampeni, komabe mabwanawo amakana. Zotsatira zake atangotenga boma, tinaona chimwendo Banda akuchita tit for tat. Mu nthawi imeneyo iyeyo anali Homeland Minister, anatumiza apolisi ku Salima amene amanga ntchito ambirimbiri. Ambiri mwa ntchito amenewa anachokera ku India. Anawuza kuti apereke chindapusa cha 80 million kwacha. Dziwani kuti ndalama zimenezi 80 million kwacha amene anazidya ndi akuluakulu a Malawi Congress Party. Zitachitika zimenezi, antchito ambiri aku India anakhumudwa ndipo anabwerera kwawo. Zimenezi zinasokonezanso ntchito ya kampani. Ndikupasani chitsanzo kunena kuti chaka china chilichonse Salima Sugar Limited imagaya shuga wawo mwezi wa Juni. Kwa mu nthawi imeneyi, potengera ndi zomwe zinachitikazi, anamugaya mu October, delaying with more than 3 months. Zotsatira zake, shuga anayamba kusowa komanso madera ena amakwera mitengo. Tikukumbukira atangochoka pa mpando Peter Mutharika, shuga anachoka pa 800 ndi kufika 1500. Zimenezi zimachitika chifukwa choona kuti amene wakuluakulu a MCP amalimbana kwambiri ndi makampani opanga shuga. Komabe Chakwera ndi anzake anayimbe nazo ntchito zakukwera mitengo kwa shuga. Anayamba kulimbana ndi mabwana a Salima Sugar ndi cholinga choti awachotse ndi kuyikapo awo. Mwina ambiri mukhoza kumadabona kuti zikanatheka bwanji Chakwera kuchotsa mabwana ku Salima Sugar, kampani ya private, ndi kuyikapo aboma. Monga ndakuwuzirani poyamba kunena kuti 60% shares ya Salima Sugar ili m'manja mwa private sector and 40% ndi aboma. Izi zikutanthauza kuti chairman kapena bwanamkubwa akuyenera kuchokera ku private sector, ndipo pa nthawiyo anali mwenye otchedwa Shirish Bedigiri. Mkulu ameneyu samagwirizana ndi boma. Achakwera ndi anzawo amati akamuwuza nkhani zokhuza Kuba ndi Katangale, iyeyo amakanira. Pamene panayambira udani wonse, Thabo Nyirenda komanso Corinne Zamba anagwirizana ndi Chakwera kuti amuchotse mwenye ameneyu. Tikudziwa bwinobwino mmene anthu amenewa amachitira. Kwejenko kuli mkulu wina amene afuna kuchotsedwa chifukwa choti sagwirizana ndi boma. Ngakhale Martha Chizuma poyambirira anayamba bwino ntchito yake, koma aboma anamupseza ndi unyolo, ndipo tikunena pano anakhala chete.
chimodzimodzinso mwenye ameneyu Shirish Bedigiri iye amagwira bwino ntchito kwambiri ku Salima Sugar Limited. Aboma mafuna kuti iyeyu azichita katangale komanso kuba ndrama ndi amakana. Udani unabwera pakati pa iyeyu ndi Chakwera, Thabo Nyirenda komanso Porini Zamba, ndipo onse pa utatu wawo anagwizana kuti amuchotse. Ndisanapitirize ndimafuna mudziwe kuti 40% share ya boma ili m'manja mwa Green Belt Authority. 2021 tinaona Chakwera akusankha loya wina otchedwa Webster Kosam, amene dzina lake lonse ndi loya amene, koma dzina lake lonse ndi Webster Peter Kosam, amene anasankhidwa ndi Chakwera mu 2021 kukhala mkulu wa Green Belt Authority, kusonyeza kuti iye ndi amene amachita represent 40% ya boma ku Salima Sugar. Atangosankhidwa pa udindowu, iye anapeka nkhani kumunamizira mwenye uja akuti anasola $300 million ya kampani. Apolisi anatulukira kummanga ndikamutsekera ku ndende. Kenaka anamulanda makiya m'ofesi, nyumba ya kampani, galimoto, komanso anamutsekera ma bank account ake. Pamene mwenye amene anali ku ndende, Chakwera anasankha Webster Kosam kukhala bwanamkubwa wa Salima Sugar Limited. Nkhani imeneyi inali yodabwitsa kwambiri. Shirish Bedigiri amakana kupanga corruption ndi Chakwera. Malipiro ake anamangidwa mwadzidzidzi ndi kumuchotsa ntchito. Kenaka MCP pamene Bedigiri anali ku ndende anayikapo agent wawo Mr. Webster Kosam. Mbiri ya loya ameneyo tikuidziwa bwino, ndi munthu wa Kuba. Mu 2020 anaba 48 million kwacha kwa munthu wina wotchedwa Mr. Changa. Zimene ndikunenazi pano zindumboni. Ngakhale bungwe la Malawi Law Society linampanga suspend for a period of 6 months chifukwa cha nkhani imeneyi. Lero President Chakwera watenga mbava yomweyi ameneyi Kosam kuti akhale bwanamkubwa wa Salima Sugar Limited. Pamene paso zimadabwitsa kwambiri. Munthu kungosankhidwa kukhala bwana wa Salima Sugar basi kuyamba kulemba macheki ambirimbiri ofuna kutenga ndrama. Abanki ndikumukaniza. Kenaka nkuyeseranso kuti asinthe ma signatories. ACDH Bank anamukanizaso nayo kuti aya chimwene, inuyo sitikudziwani, amene tikumudziwa ife ndi chairman ochokera ku private sector. Dziwani kuti Salima Sugar Limited imasunga ndalama zake ku CTH Investment Bank. Any payment yoyambira 3 million kupita kutsogolo imayenera kudzera ku banki imeneyi. Ndi ataona kuti ACDH akuvuta kuti atulutse ndrama, Kosam pamodzi ndi boma la MCP anayitanitsa forensic audit. And guess what happened? Audit inachitika mwezi umodzi okha, koma kufuna ndrama zokwana 623 million kwacha. Can you imagine? Akuluakulu, audit ya mwezi umodzi zoona mpaka 623 million. Kodi ACB Director General ali kuti? Chifukwa nkhani imene ndikunenazi pano Martha Chizuma akuidziwa, koma onkhala chete osapanga chilichonse. Why? Tinene zoona pano kunena kuti 623 million in a period of 1 month is pure audit gate. Mbuyo mu tinali ndi cash gate, mbuzi gate, bonya gate ndi zina zotero. But this time around audit gate. Tikufuna Anti-Corruption Bureau ibwere poyera ndikufufuza nkhani imeneyi. Otherwise, that woman you call Chizuma is useless and a disgrace to the nation. Director wa Ntungwanji woma kukhalira public lecture anawuzidwa kuti pamene timamusankha kukhala ACB Director General, anawuzidwa kuti azifufuza milandu komanso kumanga anthu. Iye angokhalira public lecture. What is that? Corruption imene kuchitika ku Salima Sugar Limited ndiopsa kwambiri. Tikukumbukira patangotha masiku ochepa Webster Kosam atasankhidwa kukhala bwana, ma CCTV camera onse aku Salima Sugar anawonongeka. Mbuyo mosemu pamene kunali mwenye, ma CCTV camera sanawonongeke. Kungobwera malo amene Webster Kosam, the so-called lawyer, ma CCTV camera onse aku Salima Sugar
anaonongeka. Kenaka Sugar anayamba kusowa pansika. Ndiyebe amalawi ambiri anali sodabwa. Kodi Sugar akumasowa pansika chifukwa chani? Tili mkati modandaula za kusowa kwa Sugar, apolisi anagwira matraki 7 kukalonga atanyamula Sugar kupita naye ku Tanzania. Matraki amenewa analibe mapepala a MRA, analibenso invoice iliyonse yosonyeza kuti anyamula katundu from there ndikukasiya malo ena ake. Amalawi ambiri akamva nkhani imeneyi amadzifunsa kuti kodi mwini wake wa matraki amenewa anali ndani? Obviously ameneyo anali big fish wa Malawi Congress Party. Kuteko zimene ndikunenazi ACB kudziwa amene anatulutsa matraki amenewa ku Salima Sugar akumudziwanso, kwa palibe chimene akuchita. Akuluakulu Bingwa Mutharika anatsegula kampani imeneyi chifukwa anali ndi vision yofuna kuthandiza Malawi. Lero Chakwera ndi anzake akufuna kuononga zonsezi. Akuba 623 million in the name of forensic audit. Anaononga mwadala ma CCTV camera. Kenaka akumatulutsa matraki a Sugar mwachinsinsi numagwisa ku Tanzania. Zotsatira zake Amalawi ndi amene akuvutika. Sugar kudula komanso kusowa pansika. Timaona nduna zosiyanasiyana zikubwera pa wireless akumapanga blame kampani ya Irovu kuti kusowesa Sugar. Chikhalirecho Webster Kosam, Thabo Chakakanyirenda, Kolini Zamba komanso Chakwera ndi amene akusowesa Sugar through corruption. Nthawi zambiri tikamanya nkhani ngati zimenezi ena amazesa nthabwala. Mbuyomu anthu amene anachitanso chimozimozi pa nkhani ya chimanga anatseka madimaki, anachotsa ntchito onse. Kenaka anagwirizana ndi mkulu wina otchedwa Smollett Kachere, amatenga chimanga chija matraki ndi kumakachigulitsa Tanzania. Chimozimozinso nkhani imene ya Salima Sugar. Webster Kosam ndi agent wa Malawi Congress Party amene akumazembetsa Sugar mogwirizana ndi Chakwera ndi kumapita naye ku Tanzania. Akupanga forensic audit ya fake ndi cholinga choti asowe 623 million. Ndiye timafuna timudziwitse Chakwera kulikonse kumene ali. We have more information ndipo tikhala tikuyitulutsa masiku akubwerawo. Komanso tipereke chenjezo kwa Martha Chizuma, ACB Director General. Ngati mwatopa ndi ntchito tulandipatse udindo. Mwaoneseratu kuti simungakwanise kuthana ndi katangale, and Malawians are fed up with you.